rab plab hnyuv ntu 39. Koj niag tsov tom ntawm koj pom hluas nkauj zoo nkauj thaum twg mas yeej tsis nco qab noj mov los zaum xav, tseeb toj hli, dej tsis nco noj mov tsis nco haus yuav tas li. Yog koj tseem pom tus zoo nkauj ntawd thiab mas kuv xav tias ntshe koj raug tua tshaib lauj. Ub, es cas nws zoo nkauj luaj na? Yog li ntawd wb yuav ua cas ua neeg nyob mas? Yog thaum tsis pom qab ua neeg nyob lawm ces kawg txeeb los ua yus tug xwb las as. Yog tsis li ntawd ces kawg tuag xwb ntag laib thaub lauj. Ub, es txeeb puas laib, nws puas kam wb txeeb mas? Txawm yog nws tsis kam thiaj li yuav txeeb ntag los mas. Txhob hais dab tsi ntau lawm, yog koj twb muaj siab tag npaum li koj lawm thiab no ces kav tsij npaj tso hmo no wb mus soj. Yog thaum twg zoo hwv tsam ces txeeb xwb ntag na. Ua li ntawd kiag, mus ces mus xwb. Ob tug yog neb sav, neb mus dab tsi a? Hlawv, twb yog wb yuav mus yos ua si pem lawv lub niag zos roob tauj pem xwb. Es yog li, nyaj tsis yog neb mus tham me qab mib, me paj qab zib pom? Yog tias neb mus tham me qab mib no ces txhob mus lawm lauj, me qab mib ces nim no mob kas tsees mob lub es lawm lauj, txhob mus tsam kis kab mob lauj. Yawm Hlawv, nej tus niag me nim no qab mib ntawd es tib niag laus tag npaum li ntawd, wb ob tug hluas zoo nraug tag npaum no wb yuav cas tham ne? Wb mus tham cov hluas hluas zoo zoo nkauj xwb, cov laus koj txhob hais rau wb, wb tsis xav hnov li. Yam li zoo heev, kuv yeej xav kom sawv daws txhob tham xwb thiab. Es ob yawg, cas kuv tsuas pom neb nqa rawv ob niag luam yeeb ntawm neb xwb, tsis pom neb nqus ib npaj li, yog luam yeeb tiaj los luam yeeb dag mas? Thiab ua cas neb txawm sim mus nkaug tus niag uas zoo nkaus li pos tsoos khem nab qas riav, thiab uas koj nkaug tus uas dab tsi ne? Kuv saib zoo nkaus li yog uas maum aub sub puas yog? Es ua cas neb txawm sim mus nkaug ob tug niag no qhov twg los thiab? Hlawv, hais dab tsi li koj na? Kuv ces txawm nkaug tus zaj ntag, koj saib zoo me, zaj ho no na lam yog pos tsoos khem nab qas riav na. Hais tsis li, ho kuv tus los nim yog maum aub thiab na. Kuv tus yog tsov ho, koj saib zoo me, hais li hais xwb. Wb mus nkaug puag nram Nplog los diam ho. Las, yog li ces ob yawg hluas lawm kuv tsis khoom thiab. Neb kav tsij mus neb, kuv yuav mus kuv hauj lwm thiab, peb tham li no xwb, kuv tsis khoom rau neb tham na. Ua li los mas Hlawv, kav tsij mus, wb los yeej maj yuav mus wb qhov kawg li lawm thiab. Thaub na, wb yuav tsum nyob no tag, ib tsam nws tuaj tso zis ze rau no ces wb nqa kiag lub niag hnab no mus looj kiag rau taub hau kom txhob pom wb ces thaum ntawd kav tsij sib hloov to ua hauj lwm rau xwb ntag na. Yog lawm, zaum no wb yuav tsum tau hauj lwm xwb xwb. Thaub, nyob twj ywm na, tuaj lawm. Tos nws los kom ze zog maj mam hnyav mus ces muab hnab looj kiag rau xwb ntag. Ua, leej twg ne cas tseem tuaj ua ntej kub lawm thiab? Twb dag lawv tias me nim no qab mib mob lub es mob kas cees lawm no los cas tseem muaj ib tug tuaj no thiab ne, mus saib seb. Ua, nkag, ua cas yog koj xwb? Kuv xav ntshe yog leej twg no cas koj tuaj ntej kuv thiab na. Koj nyuag ntawm koj yeej tsaij tsis tau me qab mib li thiab los cas? Ua, luag tuaj luag na, luag nyiam kiv koj ko taw tuaj los cas? Ub, koj tuaj ntawm koj thiab sav. Maiv Qab Niag tuaj kawg mas. Koj saib seb kuv puas zoo nraug. Koj saib kuv txawj thaj no kuv zoo nraug lawm, thiab kuv muaj lub tsom iav no mas kuv vais loov lawm thiab. Tsis tas li ntawd los kuv muaj lub thev no thiab mas kuv yog neeg muaj nyiaj lawm ne. Mas qhauv xuv txhua yam lawm lauj, Maiv Qab Mib lawv ib hmo no kuv ne, txij no mus ces kuv zoo nraug lawm. Tham me tsis tham tseg dab tsi, tsis tham lawv tseeb ntag. Ua, Aib Vam, cas koj zoo nraug na? Ho yog cas nws muaj lub tsom iav no thiab na, tsaus ntuj luaj es tseem tsom iav dub thiab puas pom kev. Thiab cas lub thev no cas haib haib yom, koj haib haib kawg li lawm, hmo no na kuv nyiam koj xwb. Npaj, rov tom Vam laus no, mus nqa tej khoom no qhov twg tuaj ne? Khib koom dhau lawm na. Ua li no mas kuv kawg poob qhab ne, Maiv Qab Mib kawg mus nyiam nws lawm xwb lawm, rov tom laus no cas ntxim ntxub luaj ne. Ub, Aib Vam, kuv nco nco koj. Puas yog mas, yog koj nco kuv no ces kuv nco koj lawm thiab ntag lauj. Yog los mas Aib Vam, kuv mas nco koj tshaj plaws li, nco npaum nkaus li Ntxawm nco Ntug Nplhaib li tiag. Yog li ces kav tsij yeej meem nco ntag ne me Maiv Qab Mib ne. Me Maiv Qab Mib, ua cas tej thaj chaw no niam tsis zoo sib hlub li ne yog? Ub, yog li ces Nkaj, hmo no kuv tsis khoom, kuv tseem yuav mus tsev, koj rov qab mus tsev lwm hmo, koj mam li rov qab tuaj nawb. Yawg, niam hais tias tsis khoom tsis khoom, tsaus ntuj leej twg yuav mus teb na. Paub kawg, koj niag tsov tom ntawm koj xav nrog niag tsov tom Vam laus ne nyob ua ke thiaj tau zoo sib hlub xwb, paub kawg. Ua li ntawd los mas, yog li ces kuv mus lawm. Me nkauj Hmoob, koj twb tsis hlub kuv, ua cas koj tseem los nyem huam cais rau kuv dab tsi thiab? Es koj puas paub tias koj nyem huam cais ces kuv twb nyiam nyiam koj lawm. Es ua cas hnub no kuv mam paub tias koj yog lawv poj niam, cas yuav mob kuv lub siab ua luam no? Es me nkauj Hmoob tus neeg hnyav tshaj, ua cas koj tsis txawj nrauj txiv tsuj tsuaj? Es koj puas paub tias kuv tos tos koj? Niag npab, cas koj yuav kho siab ua luaj koj ne? Koj tseem suab zoo kawg thiab yam. Ua cas koj tus ntawm koj tuaj tsis tuaj xwm teb xwm chaw yuav lam hnyav ua miv tsuj deb tuaj txog ntawm koj thiab? Tuaj li ko ces koj kuj paub kuv txuj tag tias heev npaum li cas lawm los pob. Tuaj txog lawm ces los zaum ntawm no seb muaj dab tsi yuav nrog kuv tham ces tham tau na, kuv tus neeg npab no mam li keb qhaim txiav txim rau koj na. Niag npab, tsis tas zaum li, sawv li no tham xwb. Kuv los kuj maj yuav mus hauj lwm thiab, tham tsuag tsuag rau koj tas es kuv twb yuav mus kuv hauj lwm lawm thiab. Los li koj sawv los tau mas, es muaj dab tsi no hais los seb. Niag npab na, hais rau koj na, tag kis no ces peb yeej tsis paub li xyov yog ua cas peb pog cia li sawv los mus da dej sawv ntxov thiab cia li los mus tha qhob peeb ces yeej txawv kawg peb thiaj li nug peb pog hais tias ua cas hnub no peb pog nim yuav los mus teej tuas zoo nkauj ua luaj li ntawd yog ntxuj fav teb yuav lam los cas no ces peb pog thiaj li qhia rau peb hais tias nag hmo tsaus ntuj ntawd ces peb pog mus rau tom ua tij laug Tsu lawv tsev ces xyov yog ua cas thaum uas peb pog tawm rov qab los mus peb pog tseem hais tias yuav rov qab los mus tsev ces tso zis ob pag tso mam li los no ces peb pog nkag tom hav khaub tso zis ces xyov leej twg cia li los muab peb pog looj taub hau ces muab peb pog nim no ua pag pag tov tas lawm na ces tam sim no peb pog zoo siab heev ntag tab sis mas peb tsis tshua zoo siab na, ces thiaj li tuaj tham rau koj ua niag npab paub tso, thov koj tso koj tshaj tawm tsuam seb puas muaj leej twg tuaj lees na, yog tias tsis lees ces peb hlawv xyab hlawv ntawv kom khoom lwj kas ntag lauj. Mas muab peb pog txhom aim li ntawd mas ua saib tsis taus peb na, peb tsis zoo siab kiag li ntag na nais npab na. Es tseem muaj li koj thiab, es twb laus tag npaum li niag pog ntawd lawm es cas leej twg siab phem tag npaum es tseem yuav tuaj mus txhom aim thiab na? Cov niag ntawd yog ua li cas lawm, yeej tsis nkag siab li lawm lauj kuv. Ua li ntawd los mas, cia kuv mam li mus hu sawv daws tuaj tso mam li tsuam seb yog leej twg ces kom cia li los lees los mas. Ua li ntawd los mas nais npab, ces kuv txiv kom kuv tuaj hais li no rau koj xwb es kuv mam yuav mus hauj lwm thiab ces kuv mus lawm. Ua li los mas tub, kav tsij mus, ib tsam koj mam li ho los los mas. Es txhob txhawj na, kuv mam li hu sawv daws tuaj tso peb mam li tsuam seb yog leej twg os. Tos saib ntu 40 txuas ntxiv tom ntej no tseem yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo saib heev li thiab. Es thaum kawg no kuj thov ua tsaug tag nrho rau nej txhua tus uas haj tseem rov qab los mus caum kuv nyob rau tshooj tshiab ntawm no thiab. Es vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav tsis tso kuv pov tseg, peb mam li sib ntsib dua nyob rau ntu 40 txuas ntxiv tom ntej no. Ua tsaug ntau.